Ma ei saa seda teksteri või... Hendrik, sa jäta mulle muu võimalust! Stuudio valmi! Ma ütlen, et haigestus, et see jääb ära! Midagi ei ära! Seda aastavahetus siin vaatab 150 000 inimest! A kümne homme! Homme uus aasta, Hendrik! 20 sekundit on Hendrini! Hendrik, sa saad hakkasa tele! 5, 4, 2, 1 ja kõrge! Tere õhtust, head televaatajad ja head vana aasta lõppu! Täna õhtul joome kõik poole rohkem, et järgmine aasta oleks meid poole vähem. Paljud teist muretsevad, et mis saab siis, kui alkoholireklaam ära keelatakse, et me sureme kõik jänusse, sest me ei oska poest enam mitte midagi osta. Aga kellel on üldse vaja alkoholireklaami, kui meil on olemas vana aasta õhtu, jaanipäev, vabariigi aastapäev, Hennessi uus aasta kontsert, Saku Suurhall, Alekok Areena, Eesti jalgpallikoondise mängud ja Igor Gräzin. Aga me ei paku teile täna õhtul ainult alkoholi. Meil on näiteks stuudios Mari-Liis Lill, kes räägib sallivusest, Mihkel Raud, kes räägib teise lapsega saabunud meelerahust, näitle Anna Helene Vannari kannab ette Kaur Kenderi skandaalse teose Untitled 12 ja veel väga palju värvikaid persoone, kuni Eesti Vabariigi presidendini välja. Ainult üks väike täpsustus, et Priit Pius ei ole kahjuks täna õhtul meiega, sest ta ootamatult haigestus, aga muidu oleme kõik valmis ja alustame saatega, sukeldume telemaagiasse.